Bon, ity afatranaka farany. Farany. J'espère que mandraindraigny ty téléphone ty tsy mibaigibaigi. Afatranaka farany anareo misy nivolagna hoe nieverinay fa andeha hikoragna resaka fagnamezagna vola anaovan'ny Castia direct nomaly. Pibiny captaine ao nivolagna zegny haiko anao tsy maintsy mitandregna ny direct naka ty. Izy volagna hoe nieveriny fa andeha hikoragna resaka fizaragna vola zegny hantona anaovako an direct nomaly. Azonao karaha io bôka atao mimanipule jerinareo ry amizay nareo magnaratsy za tompoko resaka fagnifanay volan'ny groupinay fa tsy koragnanay public eto. Tsy anaovako vidéo eto. Fotony efa vitanay mikoragna izy en privé entre zay samby membre. Zahay jiaby efa agnatin'ny groupe messenger ny akamaroany. Tsisy dirany andeha anaovako en direct eto ikoragna resaka fagnifagna volan'ny groupinay. Fagnifagna volan'ny groupinay zay fa entre zahay en privé. Donc mazava tsara mitadinginao zay capitaine. Dioko teto no maligny. Tsandi koragna resaka fagnifako volan'ny membre hafa. Fa fagnifako volan'ny membre nagnano sarmaty oui. Ni volagna zigny za ndraiky izy nagnano sarmaty zegny naveko teto no maligny. Maranareo mivolagna koa hoe ya mila magnano exquise, mila magnano vandy, zay vo mahazo vola amin'ny Castia, zay vo vola ampody non tompoko. Nagnano vandy izy rango tamy mois de mai, atsika jour mois de juin. Jo zabaka ko pare agnandefa volanazy. Dikan'zegny na magnano exquise maty, na magnano exquise nino, na magnano exquise nino, tsy maintsy mihambigny zay vo mahazo vola agnatin'ny groupe ty hato. Volanazy tsy maintsy hazony fo na tsy magnano sarmaty izy, na tsy magnano exquise ndraha hafa izy, tsy maintsy hazony fo volanazy hato fa izy tsy maintsy mihandry. Donc mazava tsara amitsika zegny. Ampodiko ndraiky tsy andeha hivolagna resaka fagnafagna volanay jiaby agnatin'ny groupe deko teto nomaly. Fa juste andeha nagnazava hoe viavy igny tsy naty fotony resaka fato zao sarotro amitsika gasy. Maro betsaka nalahelo. Isan'andro za mahita commentaire resaka mivolagna hoe za mpamon'olo. Za nagnano zao. Nisy olo nitakotrosanazy nandesy naty. Alahelo nandesy naty. Patati patata. De nimpodina zaveko amin'ny public misy tsy volagnanareo resaka fatigny eky. Misy kanareo tsy eritreritry fa nisy naty marigny tato. Nimpodina zaveko tamy public na boko kanareo preuve jiaby. Zegny dioko teto nomaly. Donc anao capitaine anao efa voty. Tratra vandinareo jiaby. Tratra aminao jiaby manipilenao en vandy. Nandeha nivolagnanao fa misy membre maty. Ou anao nomaly tamy vidéo ya anao zegny mety navandesan'olo fa olo hafa fo zegny tagny. Nadignanao i message ni publienao ni capturenao io aminakahy aty hilany zo agnatin'ny message nerony madamo io. Azonao nadignanao. Za tsy olo karaha anao capitaine, za tsy olo vorebrebinao. Misy fotoana za mangigny, za de mangigny. Zegny. Fa ampodiko eto mazava tsara be aminao capitaine. Zahava capture d'écran ni publienao tamin'ny 5 mai. Zahava izy ni publieka koa avy tahena zao anao capture d'écran io. Voilà. Bonjour. Donc, zegny izy. Bonne journée tsika jiaby. Bon week-end anareo jiaby. Mipody zaveko eto tsara. Tsy andeha hikoragna resaka fomba fagnafagna volanay jiaby anaovako en direct nomaly. Tsy andeha agnadi tegna koa capitaine anaovako en direct nomaly. Juste nandeha nagnazava amin'ireo membre ato. Misy kireo mahay tsisy membre anay naty zegny ato. Koa tsy raha izy naty nihokatra. Nipodina agnano Facebook. Tsisy membre anay maty ato. Resaka fagnafagna volan'ny groupinay ampodiko ndraiky mazava amitsika agnatin'ny Facebook ty. Efa tsy koragniko eto amin'ny public aketo. Entre zahay ndraiky membre. Koragnanay jiaby fa milamigna amin'ny privé agny. Tsisy zegny di volagnako eto izy amin'ny public eky. Tsisy zegny. Ary koa resaka raha hafa zegny fa tsy direct tsy nanaovako en direct. Balaoasin'ny capitaine tsy nanaovako en direct eto koa. Raha hafa zegny tsy nanaovako en direct fa resaka faty zegny raha sarotro amitsika gasy. Zegny ny antony nanaovako en direct nomaly. Tsy nagnadi tegna za capitaine. Tsy andeha agnadi tegna koa deko teo nomaly. Juste andeha nagnazava fokon'olo tsisy olo maty ato. Zegny. Igny ni preuve hitako. Donc mazava tsara aminareo aminjay ny teoko aviagna nomaly. Ampodiko farany eto mazava tsara amitsika tsy hoe magnano exquise tompoko zay vo mahazo vola ato. Nagnano exquise izy nefa mbola niandry. Donc tsy fanaovagna hoe za sary maty amin'ny capitaine ary ou bien za zao za marary magnano sary marary azogna vola ato fa fiambesagna. Avy fo vola. Azo fo vola fa mila miambigny. Fa le tsy mahadigny tafa magnano raha tsy tokotro andeha atao. Fotony
hagnasary maty zegny raha tsy tokotro andeha atao koa za Castia amin'igny na surtout vola 1 million andeha anaovanao sary maty azalahy tsara miaigny tely havako tsara fahigna dia na antegna tsy tijoro antegna ho faty feky koa kabarony vola fo antegna tsy tijoro egny tegna maty sarotro mijoro egny tegna maty zeky vola 1 million andeha joroanao maty sarotro zegny bon igny affaire anazy igny programme anazy fa le nareo membre fo zegny narobe ny groupe tamin'ny vandina ataony capitaine eo to igny tsy kombakomba anazy igny marobe membre anahy tato ny groupe ka noho izy niteny fa nisy olo maty zegny naviako nagnazavany moaly za koa nahita preuve tsy marigny izy igny fa zista izy mimanipule olo donc mazava tsara amintsika zegny anareo jo manipuleny koa jerinareo mody tsara ataony hoe ya eveny andeha koragna fizaragna vola dienao no moaligny tamin'ny ndraiky nefa andeha ditegna tsy andeha ditegna za capitaine andeha moetsika vandinao andeha boaka vandinao public ary mbala ho avy za jo io mangigny fa mbala ho retour mbala ho avy za mamotsipotsiky vandinao jiaby io vandinareo jiaby mbola ho avy tsy vita niany to tsy hainao fa za io mbola angigna ankendriky donc fa mazava amintsika jiaby mazava fokon'olo jiaby fa vandy izy nagnano biby tato nagnano nisy olo naty igny vandy igny juste nandesiny misy kanareo hagnaratsy za misy kanareo tsy tia za anareo na tsy tia za tsy problème anareo na hagnaratsy za tsy problème fa au moins anareo mahefa tsisy olo naty zegny naviako nagnano biby nomaly naviako nagnano vidéo omaly fa resaka paiement groupe ne tsy koragniko eto amin'ny Facebook ary niany ty za magnano transfert volany viavy igny tsonao tahay capitaine parce que anao tarigny resaka paiement eto amizay anao mangala karamanao amindreo io zegny baka raha tiany capitaine volaniko eto hombiagna reo mahazo vola azova mahazo vola tiany volaniko eto amizay izy mangala anjara brikinany amreo membre ho fotony mody sary ataony hoe ya bombarde Castia amizay izy mamoaka vola amizay nareo magnamboatra za agny pilany capitaine io tiany volaniko eto za tsy mivolagna eto capitaine tsy volaniko eto resaka paiement groupe ne entre zahay samy membre agnatin'ny groupe agny zahay efa misy groupe messenger ankamaroanay en privé zahay mikoragna resaka paiement fa tsy eto mazava bisous atsika jiaby de bonne journée andiasa za j'espère que tsy tapatapaka eky zegny mba nazava tsara de zay veloma